Governu fó podér ba Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun reprezenta Governu Timor-Leste asina akordu administrativu atu implementa Konvensaun Multilaterál Seguransa Sosiál CPLP nian. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu sábadu ne'e, Governu delibera hodi fó podér tomak ba Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Verónica das Dores atu reprezenta Estadu Timor-Leste asina akordu administrativu hodi aplika ba Konvensaun Multilaterál Seguransa Sosiál Komunidade País Lian Portugés ka CPLP. Akordu administrativu ba Konvensaun Multilaterál Seguransa Sosiál ne'e, tuir planu sei asina iha loron 3 fulan Dezembru tinan ne'e, iha nasaun membru CPLP Kabu Verde, hodi estabelese prosedimentu operasionál sira ne'ebé nesesáriu ba implementasaun Konvensaun Multilaterál Seguransa Sosiál CPLP nian. Konvensaun ne'e objetivu atu promove espansaun kobertura protesaun sosiál, atu bele garante portabilidade direitu sosiál ba sidadaun sira ne'ebé hela iha país oioin komunidade CPLP nian. No reprezenta marka signifikativu ida iha konstrusaun sidadania entre povu husi nasaun membru CPLP sira, no fó benefísiu ne'ebé reál no konkretu ba sidadaun sira komunidade nian. Nune'e iha tempu badak, Ministra Verónica das Dores ho delegasaun sira sei desloka ba Kabu Verde hodi asina akordu ne'e. Iha fulan Outubru tinan 2023, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Timor-Leste, Verónica das Dores, no Ministra Traballu, Solidariedade no Seguransa Sosiál Portugal nian, Ana Mendes Godinho, asina akordu administrativu ida kona-ba implementasaun Konvensaun Seguransa Sosiál entre país rua ne'e. Nune'e mós asina memorandu entendimentu ida kona-ba mobilidade laborál entre Ministra Solidariedade Sosiál Timor-Leste ho Portugal no Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, ho objetivu atu fasilita migrasaun legál traballadór timoroan sira-nian ba Portugal, hodi asegura sira-nia direitu laborál no protesaun sosiál. Konvensaun ne'e mós objetivu prinsipál maka atu garante katak karreira kontributivu traballadór sira-nian abranje períodu kontributivu la sees husi karik sira servisu ona iha país rua ne'e. Aleinde ne'e, atu asegura tratamentu hanesan entre sidadaun sira husi país rua ne'e, inklui rezidente sira iha país parseiru, hodi fó sira-nia direitu no obrigasaun hanesan. Fluksu traballadór aumenta entre Timor-Leste no Portugal sai importante tebes hodi regula relasaun entre sistema seguransa sosiál. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.